לסיום, נתקו את הקו, או הקישו על 99 להקלטת כותרת. היי טיו, שלום וברכה. מ'האלט שוין דא י"ב אדר ב' תשע"ט. איך ווייס נישט וואס איך וועל יעצט לערנען, אביסל צום צום פרשת ויקרא, ווי מ'איז אונטערשטעליג פון יענע וואך. מגילת אסתר, קדושת לוי, את אשר ישים השם בפי אותו אשמע לדבר, דער אייבערשטער העלפן דבוק אין אייבערשטן. לאמיר זאגן טאקע א קלייניקייט וואס מיר רעדן אסאך אין די זמנים, אז פורים איז דער זמן פון אתחלתא דגאולה. שוין געהערט אסאך ביי די שיעורים אויף עברית. למעשה האט מיר דא א איד אין קצרין א חשוב'ער איד א תלמיד חכם ר' משה, מיר געוויזן טאקע דער ירושלמי, וואס דער ירושלמי זאגט דארט, ברענגט פארשידענע ראיות, דף ברכות עמוד ב', ווער עס וועט וועלן מסלף זיין קען מסלף זיין, אבער ווער ס'זוכט דעם אמת ווייסט אז דאס שטייט דארט, אז די גאול גאולתן של ישראל לערנט ארויס פון פסוקים וכו', הולכת קימי קימי, די גאולה פון די אידן גייט דווקא שלבים צוביסלעכווייז, אזוי ווי מיר זאגן את צמח דוד עבדך ס'שפראצט ארויס צוביסלעכווייז את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח. לערנט אראפ ארויס פון פסוק כי אשב בחושך השם אור לי, איילת השחר וואס דאס איז טאקע פורים, לערנט טאקע ארויס פון פורים, אז ער ברענגט דארט אראפ איילת השחר, מען זעט דער עלות השחר, גלייך ביי די עלות איז שוין טאג, ס'איז שוין ימות המשיח ס'איז שוין טאג אבער עדיין נאך טונקל, אזוי לאט לאט צוביסלעכווייז נעמט צייט ביז ס'ווערט לעכטיג. איז ברענגט ער דארט פארשידענע זאכן וואס אזוי זעהט מען פורים איז טאקע ביי איילת השחר ביי אסתר איז טאקע אויך אזוי געווען, קודם איז געווען זאגט ער ומרדכי יושב בשער המלך, שוין עפעס א פלוס אז זי איז בשער המלך, שפעטער איז געווען אז מען האט געברענגט מרדכי עס איז נאכנישט געווען קיין גאולה, אבער מען האט געברענגט מרדכי ער זאל אז אז המן האט זיך געדארפט בייגן פאר אים. עדיין נאך שוין קיין גאולה, עדיין האט מען נאך געדארפט איינרייסן, ביז ס'איז געווארן די גאולה, ביז ס'איז געווארן, ביז מ'האט געהארגעט המן, און ביז שפעטער ביז מ'האט מבטל געווען די גזירה, וכו' וכו', און פשט איז אזוי גייט טאקע דער גאולתן של ישראל, די גאולה השלימה גייט אויך אזוי. און און פשט איז טאקע ווי מיר שמועסן, מ'לערנט עס טאקע ארויס פון פורים, און ער האט מיר געזאגט אז אין מדרש שוחר טוב אויף תהלים, אויף די קאפיטל פון למנצח על איילת השחר שטייט אויך די זעלבע בחינה. און דאס איז טאקע די פשט פון דעם פארוואס מ'איז טאקע מרמז דווקא ביי פורים, ווייל מיר שמועסן דער אתחלתא דגאולה האט זיך אנגעהויבן פורים. דער אתחלתא דגאולה וואס דאס די אופן פון די גאולה וואס ס'גייט שלבים, אוודאי באיזשהו שלב וועט עס זיין שלא כדרך הטבע נאך אסאך מער פון יציאת מצרים, אבער בשלבים הראשונים איז דער רצון השם ס'זאל גיין בדרך הטבע דווקא. און אוודאי וואלט מען זוכה געווען, וואלט ווען געווען די גאנצע גאולת מצרים אויף א העכערע בחינה, ס'וואלט שוין געווען 400 יאר תיקון השלם, מ'וואלט נישט זוכה געווען. וואלט מען זוכה געווען זאגן די חזל אין ברכות וואלט ווען געווען בית שני אויפן אופן פון בית ראשון, ראו מה ישראל לא עשו להם נס בימי עזרא כבימי משה אלא שגרם החטא. איז ממילא האט מען נישט זוכה געווען און ס'האט געמוזט זיין בדרך הטבע, מ'האט אפילו נישט געהאט קיין מדינה גלייך, און ס'האט געדארפט זיין בישועה פון די אומות העולם, און ס'איז געווען מיט די נושא נכריות וכו' ווי דער זיידע רבי יצחק משה ברענגט עס אראפ מיט אלע, אבער אזוי האט עס געדארפט זיין, און דווקא איז ממילא דער גאולה שלימה דארף אויך זיין אויף נישט קיין באטאמטע אופנים, אבער אזוי קומט עס. ווי דער הוסיאטינער האט געזאגט, האב איך געהערט אמאל פון רבי אביש צעהנווירט, מ'איז אים געקומען זאגן מיט א שמחה אז מ'האט אויסגערופן אויף די מדינה, האט ער געזאגט, איז וואס? האט מען אים געזאגט אז מ'וועט קענען בויען ארץ ישראל, האט ער געזאגט איז וואס? האט מען אים געזאגט אז מ'וועט קענען ארויפקומען אויף ארץ ישראל, האט ער געזאגט איז וואס? האט ער געזאגט אז א טאטע שלאגט א קינד געבט ער אים שפעטער א צוקערל, האט ער געזאגט, אבער אויף אזא קליינעם אופן, אויף אזא געמיינעם אופן, ער האט אפגעלערנט דער ענין פון די מדינה, נאך די לאגער האט דער אייבערשטער געגעבן א צוקערל, און וואס האט ער געמיינט אויף א קליינעם אופן? אן ירושלים, וואס ירושלים די אלטשטאט די כותל איז נאר געווען אסאך יארן שפעטער, און אויף אזא געמיינעם אופן, אבער דאס איז ענינים וואס אונז פארשטייען נישט אזוי קומט עס. שוין גערעדט אסאך מאל אז ס'שטייט שוין פון די ראשונים פון רמב"ן, דער זיידע ברענגט עס אויך אראפ, אז ס'וועט זיין א ישוב אין ארץ ישראל פאר משיח וועט קומען, און ברוך השם די ישוב האט טאקע אנגעהויבן אסאך פריער, שוין בימי הראשונים, דער רמב"ם מיט דער רמב"ן, און דער של"ה הקדוש, און דער אר"י הקדוש, דער בית יוסף, וואס דער וואס כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים, דער שלחן ערוך מיט די קבלה איז אלעס געווארן אין ירושלים. און אזוי שפעטער תלמידי בעל שם, תלמידי הגר"א מיט די ספרדישע גדולים, און אזוי און אזוי האט מען אנגעגרייט ביז היינט ברוך השם, מען האלט שוין ווי מען האלט, עס איז נאך דא אסאך וואס צו פאררעכטן, אבער אזוי קומט עס אויף דעם אופן, אונז פארשטייען נישט פארוואס. מען האט שוין גערעדט די תוכנית הגאולה וואס עס שטייט אין מגילת אסתר, מען וועט נאך אנקומען צו דעם וואס ס'גייט דווקא אויף דעם אופן. מיט אלע בעיות צוזאמען, מען ברענגט דא אלע זאכן, די מעלות מיט די חסרונות, די גוטע זאכן מיט די בעיות אויכעט, ווייל דא איז די פלאץ ווי מען קען מתקן זיין די בעיות. פאר מען גייט אריין אינעווענדיג, זאגן נאך אפאר קלייניקייטן. שטייט טאקע, מען זאגט אין יעדן טאג ביים דאווענען, שמח נפש עבדיך כי אליך ה' נפשי אשא. ס'איז אויך דער ענין וויאזוי מ'איז זוכה צו שמחה, העלאת הניצוצות. דאס איז דער יסוד וואס דער בארדיטשובער זאגט, אז משנכנס אדר מרבין בשמחה איז נישט קיין ציווי, ווי קען מען מצווה זיין אויף די ענין פון שמחה, נאר דאס איז א מציאות, אז נאכדעם וואס דער אמת איז טאקע ס'שטייט ביי די יום טובים איז דא ענינים פון שמחה, איז דא בשר ויין וכו', פורים שטייט נישט וויאזוי, נאר דאס איז טאקע נישט קיין ציווי ס'איז א מציאות, די פשט פון דעם איז, זאגט ער משנכנס אדר וכו', אז נאך דער תיקון פון שובבים איז ממילא זוכה צו שמחה, וששון זמורה, די קדושת הברית ברענגט שמחה, דאס איז די ענין כי כן יסעד המלך, פורים איז מען זוכה צו יסוד, ממילא איז מען זוכה. איז דאס דאס איז דער יסוד פונעם שמח נפש עבדיך כי אליך ה' נפשי אשא, כסדר דארף מען וויסן ווען מען איז מתקן דעם ענין איז מען זוכה צו שמחה. דאס האט מען שוין גערעדט באריכות אסאך מאל, עס איז סוכות אויכעט, דאס אלעמאל גייט עס אזוי אז דער סדר העבודה קודם איז יראה שפעטער אהבה, אז קודם דארף מען מתקן זיין, אויב מען איז מתקן איז מען זוכה ממילא צו שמחה. דאס איז דער יסוד פון שמחה וואס מען איז זוכה אין די זמנים, און בפרט צו שמחה של מצוה פון קבלת התורה מאהבה ווייל מען איז מתקן די ענינים. און אפילו ווער עס האט נישט מתקן געווען פריערט איז היינטיגע צייטן העלפט דער אייבערשטער אויף דעם אויכעט אז מען קען אנהייבן פון לכתחילה אריבער און מען קען גלייך יעצט אנהייבן אויף א אופן פון אהבה מיט שמחה און מען קען מתקן זיין טויזנט מאל מער. און דאס איז די פשט. זאגן אביסל אינעווענדיג וואס דער בארדיטשובער הייבט דא אן, ועתה נבאר קדושת פורים, והנה ימי הפורים הללו נחלקים על שלשה מצוות חדשים שאין בשום יום טוב, א' קריאת המגילה, א ב' מתנות לאביונים, א ג' משלוח מנות איש לרעהו, והנה המצוה הד' דהיינו ימי משתה ושמחה נוהגת בכל יום טוב, והנה היו בזה היום שלשה מעלות מה שלא מצינו בימים אחרים, פארוואס דא זאגט ער נאך דריי מצוות וואס איז נישטא אין אנדערע יום טובים, א פלא וואס ער זאגט, ווייל יעדע יום טוב האט זיך זיינע מצוות. אבער אזוי זאגט ער אז ס'איז דא דריי מצוות, וואס איז וועגן דריי וועגן דריי מעלות וואס איז נישטא אין אנדערע יום טובים דערפאר איז דא די דריי מצוות. א' זאגט ער הוא הנס שעשו לאבותינו בימים בזמן הזה. ואף שהיו בימים אחרים כגון בפסח אלו ניסים של פסח ושינוי הטבעיים ונס דפורים בתוך הטבעיים. והב' איז געווען קבלת התורה. איין זאך איז איין זאך איז אז ס'איז געווען ניסים. און נאך א זאך אז ס'איז געווען קבלת התורה. והג' די דריטע זאך איז געווען אז שראו גדולי ישראל שיכולין לקרוע גזר דין שנגזר למעלה להשתחוות העולם איפה שנכתב צדקו מבאר במדרש. והודיע אליהו למשה רבינו שלום לאבות העולם, רק על ידי תפילת מרדכי ואסתר ודברי צומות קרעו גזר דין שהיה לרעה ונהפך לטוב ויגון ושמחה ביום טוב, ועל ידי אלו ג' דברים קבעו ג' מצוות. מען האט געזען אז אפילו מען האט שוין קובע געווען אויבן דער גזר דין על שישתחוו לצלם, און ווי מיר שמועסן מען האט אפילו נישט עכט תשובה געטון, איז שוין געווען נאר וואס איז געווען נחתם בטיט און נישט בדם, און אליהו הנביא וואס ער איז דער ממונה וואס אים שיקט מען כסדר ער איז דער שיקונג ער איז דער שליח וואס מען שיקט אים מודיע זיין פאר די צדיקים אויבן וואס זיי שלאפן זיי אויפוועקן, האט ער עס מודיע געווען פאר משה רבינו מיט די אבות, און ווייל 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 מרדכי ואסתר האבן זיך נישט מתייחס געווען, כל זמן אז די גזירה איז דא האבן זיך נישט מתייחס געווען אין עוד מלבדו, אבער אבער די רגע וואס זיי האבן געוואוסט אז די גזירה איז אויבן, האבן זיי איבערגעקערט וועלטן, און אזוי און אזוי האט מען עס בחודש אשר נהפך מיגון לשמחה מאבל ליום טוב, און אויף די דריי זאכן האט מען קובע געווען דריי מצוות, ועל ידי אלו ג' דברים קבעו ג' מצוות, וכאשר ביארנו בקדושת חנוכה, שעל ידי המצוות פועלין שאלו הארות יאירו בכל זמן הארות, כדי יעדע יום טוב ווערט די הארה נאכאמאל, בימים ההם בזמן הזה, אבער דאס מאכט מען מיט די מצוות. והאור הרביעי שאומות העולם הרשעים אשר שנאו ישראל למשל בעל התל ובעל החריץ הם אשר שלח הקל בתוך מחשבתו לעשות עם ישראל טובות ועוד שכל הרעות נתהפכו לטוב מעשים רעים שחשב המן הם היו בעצמם טובות כאשר נבאר בפנים ועל אלו ארבעה דברים אנחנו עושים ארבע מצוות וואס איז די פערדע זאך? די פערדע זאך אז אז דאס וואס די אומות העולם האבן אנגעגרייט פאר אונז און דאס אליין האט זיך איבערגעדרייט לרעתם, דאס איז די פערדע זאך וואס אויף דעם איז דא א פערדע מצוה, אויף דעם איז דא די פיר מצוות דהיינו קריאת המגילה, מתנות לאביונים, משלוח מנות, ושתייה בסומא בפוריא, וואס די בסומא זיך אנשיכור'ן דאס איז נישטא קיין שום יום טוב, ואפרשנו בארבע קדושות בפנים. און נבאר בתחילה הייבט ער אן מיט די מצוות קריאת המגילה, וגם נבאר למה נקראת מגילה בשם מגילה. ווייסט מען דאך אז די מגילה זעט מען אין חזל אויך אפילו ס'איז נישטא קיין הלל אפיציעל, אבער למעשה דער הלל פורים איז אלעס באהאלטן, אבער למעשה דער הלל פון פורים איז בעצם די מגילה, וואס דער דאנקען דעם אייבערשטן, און אומווילנדיג און אז אומאפיציעל איז דאס שרייען צום אייבערשטן, אלקי אקרא יומם ולא תענה ולילה ולא דומיה לי. מצד אחד איז למען יזמרך כבוד ולא ידום איז א ענין פון לויבן, און וואס למען יזמרך גייט אויף ולא ידום ס'גייט אויף ס'גייט אויף בייטאג און ביינאכט, און מצד שני אלקי אקרא איז א ענין פון קריאה, אבער בשעת אז מ'ליינט די מגילה איז דאס א ענין ולא תענה איז דאס א ענין פון תפילה אויכעט, וואס דער אייבערשטער דארף ענטפערן אויף דעם, מ'ווערט געהאלפן. וגם נבאר למה נקרא מברכין על מקרא מגילה מאי לשון מגילה, ובתוכן יבארו כמה ענינים נוראים. ובתחילה נבאר מאמרים בשבת, שטייט דארט אין שטייט דארט די קושיות התוס' באותה זאך אז כפה עליהם אמר רב אבדימי בר חמא לערנט ארויס פון ויתיצבו בתחתית ההר אז שכפה הקדוש ברוך הוא עליהם את הר כגיגית ואמר להם די גאנצע זאך. וזה לשון התוס', זאגט תוס' כפה עליהם הר כגיגית אפילו וואס איז דאך שוין געווען נעשה ונשמע, וואס פעלט אויס כפה עליהם הר כגיגית? זאגט תוס' שמא היו חוזרים כשראו אש הגדולה שיצאה נשמותיהם. אמר רב אחא בר יעקב מכמה דרי רבה לריסא מ'קען ענטפערן. אמר רבא אף על פי כן הדר קיבלוה בימי אחשורוש און די גאנצע זאך. איז איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין דעם, ס'איז דא אסאך זאכן צו רעדן וואס איך וויל נישט אין דעם יעצט אריינגיין, אבער ביז דערווייל מ'וועט נאך אנקומען צו די אלע ענינים, אבער ביז דערווייל וויל איך זאגן אביסל אין די מגילה, אבער פארדעם אביסל אין חומש ויקרא, צוענדיגן נאך אביסל. שטייט דא אזוי. רש"י זאגט, מ'האט גערעדט ויקרא אל משה וידבר ה' אליו מאוהל מועד לאמר, זאגט רש"י לאמר. צא ואמור להם דברי כיבושין, בשבילכם מנית ברמש, כן מצינו שכל ל"ח שנה שהיו ישראל במדבר כמנודים מן המרגלים ואילך, ולא נתייחד הדיבור עם משה. שנאמר ויקרא אל אנשי מכל אנשי המלחמה למות, וידבר ה' אלי לאמר, אלי היה הדיבור. דבר אחר צא ואמור להם דברי והשיבני מקבלין כמו שנאמר וישב בושת זבעם. רש"י שטעלט זיך אויף דעם לאמר. דער אמת איז אבער אז יעדע מאל בכל התורה כולה שטייט לאמר. דער אור החיים הקדוש רעדט שוין ארום, ס'שטייט אין די חז"ל, אז ווען נישט די לאמר טאר עס נישט איבערגעבן ווייטער. ווער זאגט אז ס'איז א נבואה וואס איז א מסר איבערצוגעבן ווייטער נאר וועגן דעם וואס ס'שטייט לאמר? אבער על כל פנים, בפשטות דארף מען פארשטיין פארוואס ס'שטייט לאמר. איז איז די פשט פון דעם איז, מיר האבן שוין ארומגערעדט א גאנצע אריכות אין וידבר וואס די וידבר וואס די לאמר, אבער רש"י זאגט דא א דבר פשוט, א דבר יסוד, וואס דאס איז לכאורה זאגט עס רש"י נישט נאר אויף די לאמר פון דא, אזוי ווי די ויקרא אל משה איז נישט נאר דא, נאר דאס איז א יסוד אויף אלע דיברות, איז די זעלבע זאך דער דער לאמר איז אויכעט א יסוד אויף אלע דיברות וואס אלעמאל דארף מען פארשטיין פארוואס עס שטייט עקסטער וידבר און עקסטער לאמר, און מיר האבן שוין מסביר געווען בדרך הפשוט, אבער למעשה רש"י זאגט נישט דאס, רש"י זאגט א אנדערע זאך, דער לאמר איז דברי כיבושין, שלש סעודות תורה, וואס איז דברי כיבושין? זאגן פאר די אידן זאלט עטס וויסן, דאס וואס דער אייבערשטער רעדט מיט מיר איז נישט וועגן מיינע מדריגות, נאר וועגן ענק. מיט מיינע אלע מדריגות וועט דער אייבערשטער נישט רעדן מיט מיר, דאס די אלע זאכן איז מסרים פאר די אידן. און די מסרים געבט נישט דער אייבערשטער נאר ווען עטס זענטס אויסגעהאלטן. זאלט עטס וויסן טאמער עטס וועטס זיך נישט פירן ווי ס'דארף צו זיין וועט דער אייבערשטער נישט רעדן מיט מיר. און אזוי טרעפט מען זאגט ער אין די גאנצע 38 יאר וואס די אידן זענען געווען אין מדבר כמנודים מן המרגלים ואילך לא נתייחד הדיבור עם משה. זאגט ער אפילו דער אייבערשטער האט גערעדט די מסרים וואס ער האט געדארפט איבערגעבן, אבער נישט אויף א אופן פון וידבר, אזוי ווי פרשת ציצית, אויף די אופן פון ויאמר ה' אל משה לאמר. מ'האט שוין גערעדט באריכות פארוואס וידבר ה' אל משה לאמר איז מער א לשון חיבה אז דער אייבערשטער וויל רעדן. נישט נאר ויאמר אז ער זאגט אפ וואס ער דארף אפזאגן, נאר וידבר ער וויל ער וויל רעדן מיט משה. פארוואס וויל ער רעדן מיטן צדיק? ווייל דער כלל ישראל איז א קומה שלימה. אז אז דער קומה שלימה אז דער כלל ישראל איז נישט בסדר, איז רעדט מען נישט מיטן צדיק אויך נישט. דער צדיק איז נישט קיין מענטש פאר זיך. מילא זעהט מען דער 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 לשון וידבר ה' אל משה לאמר איז נישט געווען אין די גאנצע 38 יאר. איז דאס זאגט דאס דאס שיקט דער אייבישטער וידבר לאמר זאגט זיי דברי כיבושין ועל זה הדרך דאס איז אין יעדע פרשה וואס עס שטייט לאמר דאס איז דער לאמר. דער לאמר קומט זאגן אז זאלט עטס וויסן טאמער ווילט עטס ממשיך זיין דער אייבישטער זאל ווייטער רעדן מיט מיר, דער אייבישטער ווייטער האבן שייכות זאלט עטס זיך נישט פארלאזן אויפן צדיק, איך קען טון וואס איך וויל, און דער צדיק וועט שוין מאכן די ארבעט פאר מיר, דער אייבישטער וועט שוין רעדן מיט אים, דער אייבישטער וועט אים שוין געבן די כוחות, דער אייבישטער געבט אים נאר די כוחות מיט די מדריגות ווען דער כלל ישראל איז אויסגעהאלטן. זאלט עטס וויסן טאמער נישט וועט דער אייבישטער מיר אויך נישט געבן, פארלאזט זיך נישט אויף מיר. ס'גייט טאקע דורך דורך ס'גייט טאקע דורכן צדיק אבער אלעס איז נאר ווען ווען דער עולם איז אויסגעהאלטן. דאס איז דער לאמר וואס ס'שטייט אלעמאל אז ס'איז דברי כיבושין. א פשט מצד אחד איז דאס גאר חשוב'ע זאכן, פארקערט אז דער גאנצער צדיק איז נאר פון כלל ישראל, איז פארקערט דאס ברענגט ארויס די חשיבות פון כלל ישראל. אבער מצד שני איז דאס דברי כיבושין, אז מ'דארף וויסן אז מ'דארף זיך אויפפירן ווי ס'דארף צו זיין, ווייל אז נישט וועט דער אייבערשטער נישט רעדן מיטן צדיק, אז נישט וועט דער אייבערשטער נישט געבן די כוחות מיט די מדריגות פארן צדיק. טאקע דער צדיק געבט די מדריגות, אבער דער אייבערשטער דארף עס אים געבן, און דער אייבערשטער געבט עס אים נאר. ממילא דאס איז דברי כיבושין, אזוי ווי מען האט שוין גערעדט פון דעם וואס די ספרים זאגן, כה תאמר לבית יעקב ותגיד לבני ישראל, לא פחות ולא יותר, די זעלבע ווערטער איז פאר די בני ישראל דברים הקשים כגידין, און פאר די בית יעקב איז דאס מחמאות. אז דאס וואס א מענטש ווייסט אז יום המיוחס, א מענטש ווייסט אז א יחסן, איז פאר די פשוט'ע מענטש איז דאס א כבוד. אבער דער גרויסער מענטש איז פארקערט דאס רייסט פון אים שטיקער, דאס אז ער איז א יחסן וועט מען אים מער פאדערן פון אים. מיר האבן שוין גערעדט אסאך פון די אלע ענינים באריכות, איז דאס וואס רש"י מסביר די לאמר אז די לאמר איז טאקע דער אמירה לשון רכה, אבער מצד שני איז דאס טאקע דברי כיבושין. דבר אחר נאך א פשט, איז אויך די זעלבע זאך לכאורה אז דער לאמר דאס איז דער פשט פון לאמר איבעראל אין כל התורה כולה, אז צא ואמור להם דברי והשיבני אם יקבלום. כמו שנאמר אזוי ווי רש"י זאגט אויבן וישב משה את דברי העם אל ה', און אזוי שטייט איז געווען ביי די עשרת הדיברות אויף יעדע דיבר האט מען געענטפערט יא אדער נישט. איי די דיברות וואס איז ענינים פון עשה האט מען געענטפערט יא, די דיברות וואס איז ענינים פון לא תעשה האט מען געענטפערט ניין, און אזוי שטייט דארט אויך וישב משה את דברי העם אז די אידן זאגן נעשה ונשמע, איז זאגט רש"י לאמר אזוי איז געווען ביי יעדן דיבור, יעדן דיבור האבן די אידן געדארפט ענטפערן צו זיי האלטן דערביי, און די אידן האבן געענטפערט ווי מען זאגט נעשה ונשמע בערך אויף יעדן דיבור. אזוי איז רש"י מסביר די לאמר דא, וואס לכאורה דאס איז די פשט אין כל התורה כולה די לשון לאמר. שטייט דא ווייטער, דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם, האבן שוין גערעדט נעכטן, זאגט די תורה אדם כי יקריב מכם קרבן לה' מן הבהמה ומן הבקר ומן הצאן תקריבו את קרבנכם. איז אדם כי יקריב מכם זאגט רש"י כשיקריב כשיקריב, כי פשט כשיקריב ס'איז תלוי אין אים, מ'רעדט פון קרבנות נדבה, כשיקריב בקרבנות נדבה דיבר הענין, אדם וואס דארף שטיין למה נאמר וואס דארף שטיין אדם, כי יקריב מכם. און דער אמת איז בפשטות וואלט מען געקענט זאגן ווייל ווייל מען רעדט דאך פון סתם א גרויס חלק קרבנות קען דאך א גוי אויכעט, איז נישט נאר מכם נאר אפילו סתם א אדם אויכעט, אבער לפי דרשת חז"ל אז אדם אתם קרויים אדם ואין אומות העולם קרויים אדם קען עס דאך נישט זיין, איז זאגט רש"י אדם למה נאמר, זאגט רש"י מה אדם הראשון לא הקריב מן הגזל שהכל היו שלו, ביי אים איז נישט שייך געווען גזל, אפילו ווען ער וויל גנב'ענען קען ער נישט. אף אתם לא תקריבו מן הגזל, לערנט זיך אויס ס'זאל נישט זיין קיין מצוה הבאה בעבירה, טאמער ברענגט מען פון א גזל איז דאס גארנישט ווערט. טו נישט קיין טובות פארן אייבערשטן. א בהמה יכול אף חי בכלל, תלמוד לומר בקר וצאן, מן הבהמה ולא כולה, להוציא את הרוב בבית הנייר ווייל דאס איז געווארן טמא און דאס קען מען שוין נישט מעלה זיין פארן אייבערשטן. נישט יעדע זאך קען מען מעלה זיין, ס'דא זאכן וואס מ'קען נישט מעלה זיין, מ'זעט אין תורה אסאך מאל זאכן, עמלקים און ענינים פון עבודה זרה, זנות און כלב און זאכן, אתנן זונה, ס'דא זאכן וואס מ'קען נישט מעלה זיין. מן הבקר להוציא את הנאבד, פשט טאמער ס'האט די טומאה פון גילוי עריות, אדער ס'האט די טומאה פון עבודה זרה, דאס קען מען נישט מעלה זיין. מן הצאן להוציא את המוקצה, מ'האט עס נאר מקצה געווען פאר די עבודה זרה, אפילו מ'האט עס נאכנישט געדינט בפועל קען מען עס שוין אויך נישט מעלה זיין. אזוי ביז צום תיקון השלם די זאכן וואס מ'קען נישט מעלה זיין. און מן הצאן להוציא את הנוגח שהמית. די דריי טומאות פון עבודה זרה גילוי עריות שפיכות דמים, איז אזעלכע טומאות אז ביז צום תיקון השלם קען מען עס נישט מעלה זיין. און אזוי די תורה שזאת התורה לא תהא מוחלפת, כשהוא אומר למטה מענין מן הבקר שאין תלמוד לומר להוציא את הטריפה. תקריבו בלשון, קודם שטייט בלשון יחיד און שפעטער בלשון רבים, מלמד ששניהם, דער שני קומט זאגן, מלמד ששניהם מתנדבים עולה בשותפות. א עולה ברענגט מען אויף כל מיני זאכן, מ'רעדט דא פון א עולת נדבה, א עולה ברענגט מען אויף כל מיני זאכן. מ'קען ברענגען סתם א קרבן נדבה, סתם א מענטש פילט ער נישט געווען בסדר מיטן אייבערשטן, ווי ס'שטייט, אפילו ער ברענגט א קרבן חטאת מיט אלע זאכן, אבער כדי צוריקצוברענגען די ידידות וואס איז געווען פארדעם קומט די קרבן עולה. אבער ס'איז דא ענינים וואס דאס איז א ציווי. אבער דא רעדט מען אפילו אויף אופנים וואס איז נישט קיין ציווי, אבער א מענטש פילט ביי זיך א געוויסע ריחוק, און ער ברענגט א עולה מיט די גאנצע מסירות נפש, מיט דעם האט ער סיכויים צוריקצוברענגען די ידידות וחדש ימינו כקדם וואס איז געווען פארדעם ביתר שאת ויתר עוז. און דאס איז אין יעדע זאך, אויף א מצוות עשה וואס איז נישטא קיין עונש אפיציעל, אבער דער מענטש וויל מתקן זיין, ברענגט ער א עולה, צו אויף ענינים פון מחשבה רעה אין הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה, ברענגט מען א עולה. קרבנכם מלמד שהיא באה נדבת ציבור, היא עולת קיץ המזבח הבאה מן המותר, אז ס'בלייבט עפעס פון די קופה, יעדע יאר דארף מען דאך ניי, אז ס'בלייבט ברענגט מען, ס'איז אויך א נדבה, דאס איז א נדבת ציבור, דאס איז עולת קיץ המזבח וואס ס'בלייבט. און איז וואס איז די פשט פון דעם? זאגן שוין די ספרים, איך האב עס אליין אויך געטראכט אבער ס'שטייט אין די ספרים, אדם כי יקריב מכם. דער מענטש פאר ער גייט מקריב זיין א קרבן דארף ער זיך מתקן זיין ער זאל זיין בבחינת אדם. כי יקריב מכם בעצם דארף זיין דער קרבן פון זיך אליין. שפעטער קען זיין מן הבהמה ומן הבקר ומן הצאן תקריבו את קרבנכם. אבער די עיקר פון די קרבן איז די זבחי אלוקים רוח נשברה ער ווערט צובראכן, ער קען זיך נישט מוחל זיין פארוואס האט ער געטון אזעלכע זאכן פארן אייבערשטן, פאר זיך אליין, וואס האט ער געטון פארן אייבערשטן אזעלכע זאכן, כביכול. און דעמאלטס איז מוכן מסירת נפש, ער וויל נישט לעבן אויף אזא אופן, ער וויל נישט לעבן. און דעמאלטס ווען ער איז זוכה צו מסירות נפש, וואס דאס איז אלעס ווען מיר שמועסן בכח הנגינה, וואס די לוויים האבן ממשיך געווען דער דער ענין פון תשובה מאהבה, אז ס'איז אים נישט ווערט צו לעבן אויף אזא אופן, עד כדי כך ער פאלט כמעט אריין אין יאוש, אז דעמאלטס האבן זיי געדארפט זינגען א פרייליכע ניגון, וואס צו זיך מתעורר זיין און אריינגיין אין די שמחה של מצוה, קודם איז עס געווען תשובה מיראה און שפעטער איז געווען תשובה מאהבה, און דעמאלטס אויף דעם אופן ער האלט ביי מסירות נפש, זאגט מען אים אקעי, אל תשלח ידך לנער, דאס איז דער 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 יסוד איז נתחדש געווארן ביי אברהם אבינו, וואס אוודאי איז שוין געווען דער ענין פון קרבנות טרעפט מען שוין פאר אברהם אבינו, אבער דער ענין פון קרבן פון א חטא אז מ'זאל קענען מכפר זיין אויף א חטא, דאס טרעפט מען נישט, מען טרעפט ביי הבל קרבנות, מען טרעפט ביי. מען טרעפט ביי נח, אבער ס'איז נישט צו מתקן זיין א חטא, אבער דער ענין פון א חטא אז א נפש החוטאת תמות, און מ'זאל מען קענען, איז דאך אויך דא א ענין פון יסורים, אבער אז מ'זאל נישט דארפן קיין יסורים אויך נישט מ'זאל קענען מיט א קרבן, איז דער זאך איז נתחדש געווארן, דאס איז דאס איז נאר געווען בזמן הבית ווען ס'איז געווען די קרבנות, היינט היינט איז דא די אלע ענינים כל העוסק וכו', אבער אבער דער דער עיקר יסוד וואס וואס איז געווען איז געווען בזמן הבית. וואס דאס איז נתחדש געווארן ביי עקידת יצחק, אז דער ענין נאכדעם וואס דער מענטש האט מסירות נפש, איז זאגט מען אים זיי מקריב א איל, און דאס איז פונקט ווי דו האסט זיך אליין מקריב געווען. אבער עס איז אלעס מבוסס אויף די רגשי הלב וואס ער איז זוכה בכח הצדיקים וואס זיי ברענגען אים אריין מסירות נפש. אזוי ידוע פון צדיקים וואס איז געווען איינער וואס וואס האט עובר געווען אלע עבירות שבתורה און ער איז געווען ביי צדיקים האט אים געגעבן סיגופים דאס יענץ ביז ער איז אנגעקומען צום ראפשיצער האט אים דער ראפשיצער געזאגט וואס האט דיר דער אייבישטער אזוי שלעכטס געטון וואס דו האסט אים געדארפט אזוי טון און דער מענטש האט ממש גע'חלש'ט ער איז אנגעקומען צו מסירות נפש דאס איז דער תיקון דאס איז די עיקר תיקון. דעמאלטס איז נישט משנה צו מאכן א קרבן דאס יענץ אבער אבער דער עיקר איז רחמנא ליבא בעי דער רגשי הלב. אם עולה קרבנו מן הבקר זכר תמים יקריבנו אל פתח אוהל מועד יקריב אותו לרצונו לפני ה'. זאגט רש"י זכר ולא נקבה, כשהוא אומר זכר למטה שאין תלמוד לומר זכר ולא טמטום באנדרוגינוס. תמים איז די פשט בלא מום, אל פתח אוהל מועד ווייל ביי די גוים איז נאר א מחוסר אבר אבער ביי די אידן אפילו אפילו טאר נישט זיין קיין מום, אל פתח אוהל מועד, זאגט רש"י. אל פ מטפל בהבאתו עד העזרה, מה הוא אומר יקריב יקריב, אפילו נתערבה עולת ראובן בעולת שמעון, יקריב כל אחד לשם אישי, וכן עולה בחינם ומוכר חולין לצרכי עולות ואין כולן עולות, ותקרב כל אחד לשם אישי, יכול אפילו נתערבה בתולים שאינן מינים, תלמוד לומר יקריבנו. יקריב אותו שטייט נאכאמאל א איבריגע ווארט, זאגט רש"י מלמד שכופין אותו, באוואוסטע גמרא, ווי שטייט לגבי גט'ן אויכעט, און דער רמב"ם וכו', דער ישמח משה, מלמד שכופין אותו, יכול בעל כרחו, תלמוד לומר כרצונו, הכיצד כופין אותו עד שיאמר רוצה אני, ידוע די גאנצע זאך, א וואס הייסט כופין אותו עד שיאמר רוצה אני? טאמער דו צווינגסט אים צו זאגן, טאמער, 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 דאס איז שטייט ביי קרבנות, ס'שטייט ביי גט'ן, ביי יעדע זאך איז דאס. וואס גט'ן נארמאל קען מען נישט, נארמאל איז תלוי אין דער מאן, מ'רעדט דאך שוין רבנות, אבער ביי די ריכטיגע דרך התורה איז דער מאן מחליט זיך גט'ן. חיים רבינו גרשום זאל איר נישט גט'ן געצווינגענערהייט, מעיקר הדין קען ער איר גט'ן געצווינגענערהייט און זי האט נישט קיין שום ווארט נאר ער האט א ווארט, ער קען גט'ן ווען ער איז מחליט און זי קען נישט פאדערן קיין גט. נאר אין געוויסע מקרים וואס די חז"ל זאגן וואס דארט קען זי פאדערן א גט, און אויף דעם שטייט אויך דער לשון כופין אותו עד שיאמר רוצה אני. איז דאך ידוע דער רמב"ם אלע ברענגען אראפ. ווילסט אים צווינגען? צווינג אים. אבער וואס צווינגסטו אים צו זאגן ליגנט אז ער זאל זאגן רוצה אני? מצד אחד זאגט זאגט מען יקריב אותו כופין אותו, מצד שני זאגט מען רצונו אז ער דארף וועלן, אן קיין רצון איז דאס גארנישט, ווייל די גאנצע ענין פון א קרבן נאכדעם וואס ער האט עס מקדיש געווען, ס'איז טאקע א קרבן נדבה, אבער נאכדעם וואס ער האט עס מקדיש געווען מוז ער עס שוין ברענגען, און טאמער וויל ער נישט דארף מען אים צווינגען, איז מען צווינגט אים, אבער ס'דארף דאך זיין לרצונו, א קרבן, א קרבן מוז דאך זיין לרצונו, זאגט מען כופין אותו עד שיאמר רוצה אני, וואס איז דער ענין פון פון זאגן בלאף, אים צווינגען צו זאגן ליגנט, צווינג אים, אבער וואס צווינגסטו אים צו זאגן ליגנט אז ער וויל בזמן וואס ער וויל נישט? דאס איז די זעלבע קשיא דא ביי די קרבן און דאס איז די זעלבע קשיא ביי די גט. ביי די גט איז דאך אויך א ענין וואס ס'מוז דאך זיין לרצונו. אזוי ווי ביי אלעס מוז זיין לרצונו, אבער ספעציעל ביי די זאכן, א גט וואס איז תלוי אין זיין רצון, און די זעלבע זאך א קרבן וואס די עיקר איז זיין רצון, און טאמער וויל ער נישט, צווינגט מען אים צו זאגן כאילו א ליגנט אז ער וויל. וואס איז די ווארט פון דעם? אויף דעם אויף דעם באוויזט דער רמב"ם דער יסוד פון דעם וואס מיטן עסן קומט די אפעטיט. פשט איז א איד וויל, א זאך וואס דער אייבערשטער וויל וויל א איד, אויף א אופן אז די חז"ל זאגן אז ער דארף געבן א גט, איז וויל ער, די נשמה וויל, און די נשמה דאס איז ער, די גוף וויל נישט, אבער נאכדעם אז ער זאגט אז ער וויל, און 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 ער טוט דאס, און מיטן דיבור אויך דאס ער דארף זאגן אז ער וויל, עט ער שוין טאקע ווילן. דאס איז סיי ביי די גט, און ס'איז סיי ביי די קרבנות, ביי יעדע זאך. פשט מיטן טוהן אליין, אפילו מיטן עסן קומט די אפעטיט, מיטן טוהן אליין עט ער נאכנישט וועלן. דאס איז א חידוש וואס ווערט מיר יעצט נתחדש, ער מוז אבער זאגן. און דאס איז דער ווארט אז א מענטש זאגט לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, דער מענטש זאגט וואס עס שטייט אין צעטל קטן, לשם יחוד הריני עושה זאת לשם יחוד לעשות נחת רוח, ער זאגט טאקע דער רבי ר' מיילעך ער זאל זיך נישט נארן, אבער זאגט דער לשון ובמשך הזמן ירגיש הארה גדולה באמירה זו, א מענטש זאגט א מענטש זאגט אין אני אוכל ושותה להנאת גופי, א מענטש זאגט לכבוד שבת קודש לפולחנא דקודשא בריך הוא, אפילו במשך הזמן ירגיש הארה גדולה באמירה זו. וועט אפילו מען זאגן ווי דער רמב"ם זאגט אז די ווארט מיטן עסן קומט די אפעטיט, אז אז א איד וויל בעצם, און אפילו ער טוט עס בהתחלה געצווינגענערהייט, כל התחלות קשות, אבער מכאן ואילך יערב לכם, תוך כדי וועט וועט ער שוין וועלן, אבער דאס איז דאס איז אלעס דארף מען צולייגן נאר אויפן אופן אז ער זאגט אז ער וויל, אז ער זאגט אז ער וויל, אפילו עס איז געצווינגען, דער דיבור וועט משפיע זיין אז ער וועט טאקע וועלן, דער דיבור מיט די מעשה צוזאמען וועט משפיע זיין אז ער אז ער וועט טאקע וועלן. לפני השם ושמח, אין שמחה בבמה. אקעי דאס גייט ארויף אויף די פסוק שפעטער. עס גייט אויף די פסוק מיט די פסוק שפעטער יא. און די פשט פון דעם איז מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל, דער ישמח משה איז אויך מסביר אז דאס איז די ווארט פון וואס דער ישמח משה מסביר די ענין פון כפה עליהם הר כגיגית, דאס גייט אויך מיט דער יסוד אז די פשט פון דעם איז, מ'רעדט דאך יעצט פורים פעלט עס שוין נישט אויס, אבער אפילו פארדעם ס'איז געווען כפה עליהם הר כגיגית, איז די פשט פארדעם, וואס איז דער ענין פון דעם? פארוואס האט דער אייבערשטער די גוים פרעגן פארוואס האסטו נישט כופה געווען אויף אונז הר כגיגית? זאגט דער אייבערשטער ברענגט די ספר יוחסין, ווי קומט אריין די ספר יוחסין? איז זאגט דער ישמח משה בתוספות ביאור, די פשט פון דעם איז, נארמאל כפי' איז דאך גארנישט ווערט, א מענטש טוט געצווינגענערהייט איז גארנישט ווערט רחמנא ליבא בעי. אבער ביי אידן וואס איז דא דער יסוד אז מיט די עסן קומט די אפעטיט ווייל א איד וויל בעצם, די אידן זענען פון לכתחילה גרויסע נשמות, די אידן זענען אייניקלעך פון די אבות הקדושים, און די אידן זענען געווען אין מצרים און זיי זענען נזדכך געווארן, איז ממילא זעהסט דאך אז זיי האבן געזאגט נעשה ונשמע ווייל זיי ווילן, נאר זיי האבן נישט געוואלט אינגאנצן די תורה שבעל פה האבן זיי נישט געוואלט, זיי האבן אהין, ס'איז נאך געווען נפילות שפעטער, מ'איז נאך געפאלן שפעטער, אויף דעם העלפט די כפייה, ווייל בעצם וויל ער, נאר ס'כאפט אים אן א קליפה, ס'כאפט אים אן רצוננו לעשות רצונך, פארוואס קודם האבן זיי געוואלט? ווייל רצוננו לעשות רצונך, פארוואס שפעטער האבן זיי נישט געוואלט? אלא שאור שבעיסה שעבוד מלכיות מעכב, אבער בעצם וויל ער, אויף דעם העלפט די כפייה, און ווי מ'זאגט מיטן עסן קומט די אפעטיט, און בפרט אז ס'איז געווען א דיבור אויך דער דיבור פון פריערט פון נעשה ונשמע האט צוגעהאלפן אז מ'זאל שפעטער טאקע וועלן. אבער מה שאין כן ביי א גוי וואס ער וויל נישט, ער האט בכלל נישט קיין נשמה, ער האט נישט קיין רצון, ער האט נישט די גיהנום, ער געהערט נישט צו דעם, ער איז נישט נזדכך געווארן אין מצרים, ער איז נישט קיין אייניקל פון די אבות הקדושים, פון אלע בחינות איז נישטא קיין שום סיבה פארוואס ער זאל וועלן, חוץ אפאר חסידי אומות העולם, און בעיקר גרים ווי מיר זאגן איז טאקע אידישע נשמות. אדער ווי איז ממילא ביי זיי וועט נישט העלפן די כפייה. דעם האב איך שוין מסביר געווען אסאך מאל. און דער רב זכרונו לברכה רבי משרריה זאגט זאגט על זה הדרך אז דאס איז דער ענין פון מתוך שלא לשמה בא לשמה, ווייל ביי די אידן ווייל נאכדעם וואס ער טוט עס מיטן עסן קומט די אפעטיט עט עס שוין זיין לשמה. און דאס איז דער יסוד הענין וואס כ'האב מסביר געווען אסאך מאל אז די אלע מחקרים פון די גוי'אישע וועלט אויף די ענינים פון חינוך, מיר ווייסן וואס אשר זאת התורה לא תהא מוחלפת וואס שלמה המלך זאגט און וואס די חזל זאגן אז מען דארף שלאגן, מען דארף אמאל זאגן א הויכע ווארט פאר א קינד, אוואדע נישט מגזים זיין, אוואדע די עיקר דארף זיין דער ימין מקרבת, בפרט היינטיגע צייטן, וואס היינטיגע צייטן זענען אלע אזוי ווי ווייבער, און אז אלע זענען אזוי ווי ווייבער, איז ביי אלעמען איז געזאגט געווארן כה תאמר לבית יעקב מאך מעט, אבער אוואדע אמאל אמאל א פעטשל דארף מען א פילע האנט, און אמאל אמאל א הויך ווארט דארף מען א פילע האנט, ווי דער רבי פלעגט רעדן קרעטשמער רבי איש אמו ואביו תיראו, ס'דארף זיין דער ענין פון יראה דווקא, און ס'דארף זיין דווקא מורא רבך כמורא שמים. און ס'דארף זיין די אלע ענינים ווי מיר שמועסן דאך אז אהבה אן קיין יראה דאס איז נישט קיין מדריגה, און דאס איז דאס איז א יסוד אין חינוך אויכעט, און ס'איז א יסוד אין שטוב אויכעט, אביסל דארף זיין א ענין פון יראה אויכעט, אז נישט גייט עס נישט, אז נישט איז דאס סתם פינוק מיט מיט זאכן וואס די תוצאות פון דעם איז נישט גוט. ממילא איז ווען מיר שמועסן די אלע מחקרים פון די גוים קעגן שלאגן, קעגן שרייען, קעגן זאכן, איך רעד שוין נישט ווי ס'קען זיי זיין אפילו ביי זיי אליין איז די מחקרים אויך נישט ריכטיג, אבער אפילו לו יצוייר ווען יא איז די מחקרים אויף זיי האט נישט מיט אונז גארנישט. ווייל ביי זיי נאכדעם ווייל צווינגען איז טאקע גארנישט, ווייל שפעטער ווען ער גייט ארויס וויל ער מאכן דווקא פארקערט, אבער דאס איז געזאגט געווארן ביי א גוי וואס ער האט נישט קיין רצון, ער איז נישט קיין מענטש, ער איז נישט גארנישט. אבער ביי ביי א איד וואס ער האט א רצון, איז די צווינגען אויב ס'גייט במינון הנכון, איז דארף נישט זיין אז ווען ער גייט ארויס וויל ער דווקא פארקערט, ווייל מיטן עסן קומט די אפעטיט און נאכדעם וואס ער טוט עס טאקע געצווינגען, אבער שפעטער שפעטער וויל ער שוין טאקע. אוודאי מ'דארף עס טון מיט שכל, מ'דארף עס טון מיט אהבה. אבער על כל פנים ווי מיר שמועסן, די אלע ענינים איז געזאגט געווארן פאר פורים. היינטיגע צייטן ווען מיר שמועסן דער יסוד פון פורים, וואס אפילו פורים איז געווען קלענערע ניסים, אבער באלד ס'איז שוין געווען אסאך דורות שפעטער, ווי דער בארדיטשובער איז מסביר אז די וועלט האט שוין אנגעהויבן מער צו נזדכך ווערן, דאס איז שוין געווען אין סוף לקראת בית שני, וואס איז טאקע ואנכי הסתר אסתיר ירידת, וואס איז ואנכי הסתר אסתיר ירידת הדורות, אבער מצד שני איז ווי רב צדוק שמועסט אויס דער חכם עדיף מנביא, אז טאקע ירידת הדורות אבער די וועלט הייבט אן צו מתוקן ווערן און ס'איז זיך שוין מתקדם לקראת די גאולה. איז דערפאר אפילו ס'איז געווען קלענערע ניסים אבער אבער ס'איז געווען אבער די וועלט הייבט שוין אן צו מתוקן ווערן ממילא הייבט מען שוין אן צו וועלן, מ'הייבט אן צו וועלן אפילו אין די קטנות וויל ער, ער ווייסט אז ס'לוינט זיך פשוט. און דערין וועלן מיר שמועסן אין וואס א פורים שפעטער נענטער צו משיח איז דא די פעולה פון פורים מער, אז מ'ליינט די מגילה מיט די אלע זאכן איז מתקן דער מענטש אז דער מענטש זאל וועלן, אז אפילו ווען ער איז בקטנות, אפילו ווען ער איז אן קיין מוחין זאל ער וועלן, ער זאל פילן דער טעם יראה כי טוב השם. דאס איז דער יסוד פון פורים דרך הבעל שם ס'איז אויך אתחלתא דגאולה, נישט קיין יראה, נישט קיין איומים, נאר טעם יראה כי טוב השם, ס'ברענגט אריין די געשמאק פאר א איד, דאס איז די עבודה פון פורים משנכנס אדר מרבין בשמחה, ס'ברענגט דער שמחה של מצוה, מ'זאל וועלן וויסן אז ס'איז א געשמאקע זאך צו זיין א איד, און דאס איז דער דרך וויאזוי מ'איז מחזיר בתשובה היינטיגע צייטן, ווייל דאס איז דער דרך פון אתחלתא דגאולה, דאס איז משיח'ס וועג. נאר ענדיגן איין זאך, ויקרב אותו לרצונו לפני השם. זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע עס זאל טאקע זיין יקרב אותו לרצונו לפני השם, עס זאל נתגלה ווערן דער דער רצוננו לעשות רצונך, אז מען זאל זוכה זיין צו יקרב אותו לרצונו לפני השם, און אנגענעם און אנגענעם מען זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.